أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. اعلم أن الصبر من الإيمان بمنزلة الرأس من الجسد. Дуда лъай, иманалдасан сабру абураб жо буго черхалъул бетӀералъул даражаялда бугеб жо. Черхалдасан бетӀер щиб даражаялда бугеб? فإذا قطع الرأس ذهب الجسد كله. Черхалъул бетӀер къотӀараб мехалъ, черх тӀубанго холагури, холарищ? Иманалдасан сабруги гьеб черхалдасан бетӀералъул даражалда бугеб жо буго, гьеб сабру гьечӀунани иман полностью лъугӀула, хола. قال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه, ГӀумар асхӀабас абулеб буго: من خاف الله لم يشف غيظه، ومن اتقاه لم يصنع ما يريد. Аллагьасдаса хӀинкъулев чияс ццин бахъи загьир гьабуларо. Ццин бахъунаро абулеб жо, ццин бахъи загьир гьабуларо Аллагьасдаса хӀинкъулев чияс. Гьединго Аллагьасдаса хӀинкъулев чияс ракӀалде ккараб жо гьабуларо. УргъичӀого ракӀалде ккараб жо гьабуларо. Цоги риваяталда буго, ракӀалде ккараб жо кӀалдиса къватӀиб кьвагьуларо абун. Чияс мацӀалдалъун абуларила ракӀалде ккараб жо. ولولا يوم القيامة لكان غير ما ترون. Къиямасеб къо нахъа букӀизе букӀичӀебанани, гьаб нужеда бихьухъе букӀизе букӀичӀо гьаб дуниял. Гьаниб нилъеда бихьулеб хӀалалъ хутӀизе букӀичӀо гьаб. ТӀадеги абулеб буго: استعمل لله عقلك بترك التدبير. Дуца дурго гӀакълу хӀалтӀизе гьабе, тадбирги тун. Тадбирги тунил абураб жо щиб жо кколеб? Гьеб жо ккола: ألا تعتمد على تدبير عقلك كل الاعتماد. Дуца дурго гӀакълуялде полностью, целиком таваккал тӀамун, мугъчӀвай гьабун вукӀунгейила. فللعقل حدود ينتهي بصر العقل عندها. Гьеб гӀакълуялъе буго гӀорхъи, рамка, цинги жиндир бихьи лъугӀулеб. Пуланаб бакӀалде щвараб мехалъ гӀакълуялъул ограничение букӀунила, бихьи лъугӀулила гъолъул. وإنما عليك التسليم لله في تدبيره مع الأخذ بالأسباب التي أمرك بها. Дуда тӀадаб жо буго Аллагьас амру гьабураблъун бугеб сабабги хӀалтӀизе гьабун, дурго гӀакълуялъул тадбир Аллагьасде тӀамун тей. Пуланаб бакӀалде щвараб мехалъ, гӀакълу хадуб гъолареб, бичӀчӀулареб жо ккезе рес букӀунила, гъолъие ограничение, рамка букӀунила гӀорхъи, гьеб бакӀалде щвараб мехалъ дуда кӀвезе кколила, гьаб бакӀалда дир гӀакълуялда бажарулеб гьечӀо гьаб жо бичӀчӀизеги гьалда хадув гъезеги, гьаб иш дида бичӀчӀулареб жо дица Аллагьасде тӀамун тола. Тарку тадбир абураб жо гьеб жоялда абулила. Тадбир, гӀакълуялдалъун тадбир гьаби, Аллагьасдеги тӀамун тун, дудаго бажарараб жоги гьабун вукӀа, кинабниги жо бичӀчӀизейилавун лъугьунге, дуда бажаризе гьечӀо, Аллагьас гӀакълуялъе ограничение лъун буго, пуланаб бакӀалде щвараб мехалъ дуда кӀвезе гьечӀо гьеб гӀакълуялда жанибе бачине Аллагьасул гӀилму. قال سيدنا عمر رضي الله عنه, нилъер сайид ГӀумар асхӀабас абуна: ما أبالي على أي حال أصبحت، أعلى ما أحب أم على ما أكره. Дие ургъел гьечӀо, щиб жоялда дун радал тӀаде вахъиневали, дие бокьулеб жоги щунищ, яги дие бокьулеб жоги щвечӀогойищ дун радал тӀаде вахъинеяли, гьелъул кӀвар гьечӀила жиндие. ذلك لأني لا أدري الخير فيما أحب أو فيما أكره. Щайгурелъул дида лъаларо, дие маслихӀатаб жо, дие бокьулеб жо щвеялда жанибищ бугеб, дие бокьулеб жо щвечӀого хутӀиялда жанибищ бугеб, дие маслихӀатаб жояли лъаларого букӀиналъ, жиндие кӀвар букӀунарила, ургъел букӀунарила, радал тӀаде вахъунаго дие бокьараб жо щунищ бугеб, бокьараб жо щвечӀогойищ бугели, гьелъул ургъел гьабуларила жинца. وإن العبد الصالح يجرب بالبلاء, хӀакълъунго лъикӀав лагъасул хӀал бихьула балагьалдалъун, وإنك لا تنال ما تريد إلا بترك ما تشتهي. Мун абунани, дуе бокьараб жоялде щоларо, дур шагьваталде данде мун вахъинчӀого, шагьваталъ ахӀараб жоялде инчӀого чӀун гурунани, бокьараб жоялде мун щвезе гьечӀо. ولن تبلغ ما تؤمل إلا بالصبر على ما تكره. Мун щвезеги щоларо дур анищ хьул бугеб жоялде, дуе бокьулареб жоги хӀехьон сабур гьабун чӀанани гурони. وابذل جهدك لرعاية ما افترض عليك, дур бугебщинаб жаниб бугеб настройги, къуватги, рухӀги дуца гьеб кье Аллагьас фарз гьабураб жо цӀуниялде. Дуего бокьарабщинаб жо гьабиялде дур бугебщинаб къуватги, гӀолохъанлъиги, рухӀги, сахлъиги кьечӀого, дуца гьеб кинабго жо буссине гьабе Аллагьас дуда тӀад лъураб жоялде. Гьеб мехалъ щвезе вуго мун дуе бокьараб жоялде. Дуе бокьараб жо щиб букӀунеб? Аллагь разилъиги, Аллагь лъайгиха. وارض بما أرادك الله له, мунги разилъа Аллагьасе бокьараб жоялда. Аллагьасе бокьун буго дур хӀал гьадинги гьудодинги букӀине, Аллагьасе бокьараб жоялда разилъун чӀа мун. Ибну МасгӀудица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «ارض بما قسم الله لك تكن من أغنى الناس». Аллагьас дуе выделить гьабураб жоялда разилъа мун, мун вукӀине вуго гӀадамазул бищунго бечедав чилъун. «واجتنب ما حرم الله عليك تكن من أورع الناس». Аллагьас хӀарам гьабураб, Аллагьас гьабуге абураб жоялдаса рикӀкӀалъизеги рикӀкӀалъе, мун вукӀине вуго бищунго гӀадамазул варагӀ бугевлъун. فقد جعل الله سبحانه في الحلال غنى عن الحرام في كل شيء. Щибаб жоялда жаниб Аллагьас хӀалалаб жоялъулъ гьабуна гӀей хӀарамаб жоялдасан. وكم من ممتنع من الحرام خشية الله, чан вугев хӀарамаб жоялдасан цӀунун чӀолев Аллагьасдасаги хӀинкъун, نوله الله إياه حلالا بشرعة الله. Аллагьас гьесие гьеб щвезе гьабун, хӀалалаб нухдасан, законный къагӀидаялъ. جل ربنا أن يعامله العبد نقدا فيجازيه نسيئة, абун буго Ибну ГӀатаиллагь ал-Искандарияс. Нилъер БетӀергьан Аллагь тӀадегӀанлъана. Гьес хӀукму-къадар гьабуна, лагъас жиндиего гӀарац балагьи, магӀишат-яшав гьаби, Аллагьас хӀукму-къадаалда лъураб жо бугоха, кинавниги чи хӀажалъула магӀишат гьабиялде. Цинги гьеб буго Аллагьасул къадар, гьедин лагъзал магӀишат-яшав гьабиялде, гӀарац балагьиялде тӀамиялдалъун Аллагь тӀадегӀанлъана. Хадуб абулеб буго гъос, فيجازيه نسيئة. Амма гъос гьабураб хӀалтӀиялъухъ кьолеб жаза Аллагьас цо пуланаб къоялде отсрочкаялъ нахъе бахъун букӀунила. Мисалалъе, дуца жакъа кигӀан гӀемераб захӀмат барчананиги, дуе къоригӀараб жо тӀалаб гьабулаго, дуца захӀмат барччанани, дур захӀматалда рекъон жакъаго кьоларила Аллагьас дуе. Дуца цо определённый заманалъ къуватги, рухӀги кьун, сахлъиги кьун, дурго рокъор ругел лъимал чияде ккечӀого рукӀине, магӀишат-яшавги гьабун, захӀмат дуда бихьанани, Аллагьасул бихьизе гьабураб къо букӀунила нахъа, дуе гьадаб дуда бихьараб захӀматалда рекъараб жо майил абун кьолеб. Амма мун хӀалтӀулеб къоялъго дуда, дуе кигӀан цӀакъ бокьананиги, дуда кодобе гъоб жо щвезе, дуе щоларила гьеб. Аллагьасул рахъалдасан отсрочка букӀунила, чӀезе гьабураб къо букӀуна, цинги майил абун кьола, кидал гьагъаб хӀалтӀи гьабулаго мун кӀвараб къагӀидаялъ шубгьа-хӀарамалдасан цӀунун чӀанани гьелъул баракаталъ. Цинги гьелъие мисаллъун бачунеб буго гьаниб, лъикӀаб берцинаб къиса буго. Рокьул къисайилаги абизе бегьула алда, цинги лъикӀал чагӀаздасан нилъехъе бачӀараб къиса буго. Гьеб бицун тела нилъего баракаталъе. جاء في مطالع البدور في منازل السرور. مطالع البدور في منازل السرور абураб тӀехьалда бачӀун буго, للأديب علاء الدين علي بن عبد الله الغزولي الدمشقي абурав чиясдасан гьес хъвалеб буго. 815 абилеб соналъ хварав чи вуго гьав. ТӀоцебесеб томалъул 207-абилеб страницалда 20 абилеб бабалда хъвалеб буго гъос. قال الأمير بدر الدين يوسف المهمندار ибнул Амир Сайфиддин Абил МагӀали ибни РамахӀил МагӀруфи бимагьмандарил ГӀараб. Жиясул цӀар буго хаб. Гьев Бадруддин Амирица абулеб буго. Гьес бицунеб буго: حكى لي الأمير شجاع الدين محمد الشرزي متولى القاهرة في الأيام الكاملية سنة 630. Жинда бицанил абун, ШужагӀуддин МухӀаммаду Шарзи абурав Каиралъул правительлъун вукӀарав чияс жинда бицанила. Гъос абулеб буго, агъав ШужагӀуддиница, МухӀаммаду Шерзияс. بينما أنا عند رجل ببعض بلاد الصعيد, доб Верхний Египетил абун, тӀасияб Египет буго гъоб, тӀасияб рахъ Египеталъул, гьадал шагьаразда жив вукӀагойила, жив цо пуланав цӀикӀкӀарав чияс къабутӀе гьоболлъухъ къабул гьавунила. Кутакалда гьоболлъиги рагӀизе гьабун, жал кӀодо гьарунил абулеб буго ШужагӀуддиница. وكان الرجل أسمر شديد السمرة وهو شيخ كبير, гьев чи вукӀана чӀегӀер кӀуяв чи, смуглый чи вукӀана гъов, гьал тӀаде къабул гьавурав чиха. وحضر له أولاد حسان فيهم صفاء لون, цинги къватӀире рачӀана гъосул васал, гьурмал кьер кутакалда хъахӀал. Гъосул васал рачӀана хъахӀаб тӀомалъул, цинги нижеца абуна гъосда: يا فلان، هؤلاء أولادك بيض وأنت شديد السمرة. Мунго кигӀан чӀегӀер кӀуяв чи вукӀананиги, гьал лъимал цӀакъ хъахӀал рихьулила дур. Цинги فقال: هؤلاء أمهم فرنجية أخذتها في أيام الملك الناصر صلاح الدين وأنا شاب. Гьал лъималазул эбел йигила жиндир хъизанха чӀужу, Ливанал СагӀдан йигила гъой, доб СалахӀуддин Айюбияс доб ХӀиттӀиналда бергьенлъи босараб мехалъ, дояса жинца ячарай Ливанал СагӀдан йигила лъималазул эбел хъахӀай, дой эбелалде ун хъахӀал ругила гьал жиндир лъимал, бицунеб буго гьас. فقلنا: وكيف أخذتها؟ Нижеца абунила, кинила дуца, эй, Ливанал СагӀдан дуего ячарай? فقال: لها حديث عجيب. Гъос абуна, гьелъие кутакалда халатаб гӀажаибаб къиса бугила, кин жинца ячарайили. فقلت: أتحفنا به. Жинца абунила, бицехайила нижеда, нижер ракӀ гъезабейила гьеб караб-тараб гьеб хабарги бицун, нижер ракӀ гӀатӀид гьабейила абунила жинца. Гьанже бицунеб буго гъос, فقال: زرعت كتانا في هذه البلدة وقلعته ونفضته فانصرف عليه 500 دينار. Жинца бекьанила гъоб лён, лъелъил авлаха, битӀараб мацӀалъ лён бекьанила ракьулъ, цинги гъобги бахъанила, гъобги хӀураласа бацӀцӀадги гьабун, цӀалкӀи-цӀалкӀун бацӀцӀа-бакъадги гьабун, гьеб кинабго жоялда тӀад анила жиндир 500 динар. Золотая монета, 500 динар анила жиндир. فلم يجب أكثر من ذلك. Амма гьанже бичизе лъугьараб мехалъ, гъолдасаги цӀикӀкӀун жо щвезехъин батичӀила жинда гъо. فأشير علي بحمله إلى الشام, цинги жинда малъанила гьагъаб лъелъги босун, Шамалъул ракьалде айил, доба цодаб цӀикӀкӀун багьа кьолил дуйил абун. فحملته فلم يجب أكثر من ذلك. Шамалдеги ана, кинниги кьечӀо цӀикӀкӀун. Шар араб жо гуро, нахъе щолеб бугичӀо. فقيل لي: بعه صبرا، أي دينا إلى أجل، لعله يرجع لك حق الطريق. Жинда малъанила дуцайила эб налъутӀа кьейила цодаб цӀикӀкӀун багьаги абун, заманги цӀан налъутӀа кье, гьебмехалъ щвезе бегьулила дур, гьелда тӀаде нухда хвараб жогӀаги щвезе рес буго дуе. فبعت بعضه صبرا إلى 6 أشهر، والبعض تركته عندي، واكتريت حانوتا أبيع فيه على مهل إلى حين انقضاء السنة، ال6 أشهر. Цинги жинца кӀидаги бикьун, бащдаб анила 6 моцӀ заманги цӀан, налъутӀа кьун, бащдабги жиндаго кодоб танила, арендалъе лавкаги босун, доб 6 моцӀ инегӀан, дов чияс доб гӀарац тӀад босун бачӀинегӀан, гьаб бащалъи гьаниб бичун лъикӀ, 6 моцӀалъ гьаб бакӀал чӀила, гьабги бичунил абун ракӀалде ккун, гьаб бакӀал чӀанила жо. فبينما أنا أبيع وقد مرت بي امرأة فرنجية زوج بعض الخيالة. Цинги гьагъаб лавкаялда тукада гъоб жо бичулаго, живги вукӀун вугеб хӀалалъ ячӀанила цо пуланай Ливаналдаса дой кутакалда берцинай цо гӀадан ячӀанила жиндихъе гъоб бичун босизе. ونساء الفرنج يمشون في الأسواق بلا نقاب, дозул руччаби базаралда хьвадулеб мехалъ никъаб, пардав гьечӀого хьвадулила. فأتت تشتري مني كتانا, ячӀана гъой дихъа лъелъ босизе, فرأيت من جمالها ما أبهرني, цинги гъолъул берцинлъиялъ кутакалда гӀажаиблъи гьавунила жив. ГӀакълуялъ инавунила гъолъул бугеб берцинлъиялъул кутакалъ. فبعتها وسامحتها. Дица бичана гъолъие къваригӀараб жо, кӀвараб скидкаги гьабун. ثم انصرفت وعادت إلي بعد أيام فبعتها وسامحتها أكثر من الكرة الأولى. Цинги цо чамго къоялде нахъеги ячӀана гъой гъобго къагӀидалъ, скидка бугеб бакӀалда руччаби рачӀунелъул обратно. Гьанже цӀиясна гъойго ячӀанила гъой, цинги жинца гьанжесалалъ кӀиабизеги жеги цӀикӀкӀун скидкаги гьабун кьунила гъолъие къваригӀараб жо. فتكررت إلى عندي وعلمت أني أحبها. Жиндихъе жо босизе ячӀин гъолъул гӀемерлъана, цинги хадуб гъолда бичӀчӀизеги бичӀчӀана жиндие гъой йокьун йикӀин. فقلت للعجوز التي معها, гъолда цадахъ йикӀарай херай кӀодода абунила жинца: إنني قد تعلقت بحبها، فكيف تتحيلين لي؟ Кутакалда дир ракӀун бугила гьадай дуда цадахъеги ясалде, щиб гьабунидай дие дой щвела, абунила жинца. فقالت لها ذلك, цинги дой кӀодоца гъолда бицун бугила гъоб, жинца абураб жо. فقالت: تروح أرواحنا الثلاثة، أنا وأنت وهو. Цинги долъ предложение кьун бугоха, гӀодор чӀезе ругилаха, мунги кӀодо, дунги, довги лъабаго цо бакӀалда гӀодор чӀела, цинги къваригӀараб жоялъе. واتفق الحال على أن أدفع لها 50 دينار. Гьанже гъойги гӀабдал йикӀун гьечӀоха, гъолъ абун буха, досда абейил, 50 динар кьейили жиндие, гьеб мехалъ гьесие къваригӀараб жо тӀубазе бугел лъица. Цинги ас абулеб буха: فوزنت 50 دينارا سورية وسلمتها للعجوز، فقالت: هيئ لنا موضعك ونحن الليلة عندك. Жинца 50 гъолъ абураб динарги гъолъухъе, гъой херай кӀодохъе кьунила, херай кӀодоцаги абунила, къаси духъе рачӀине ругин, дуца бакӀ хӀадурун тел жудой. قال: فمضيت وجهزت ما قدرت عليه من مأكول ومشروب وشمع وحلوى. Инеги ун, ралъдал рагӀалда бакӀги ккун, балконалда, цинги ралъадги бихьулеб, тӀаса моцӀги бихьулеб, цӀвабиги рихьулеб берцинаб бакӀалда, кутакалда хӀадурлъиги гьабун, гьуинлъабиги, квен-тӀехги, кинаб жоги хӀадурлъун, раккун свечабигун, гьанже романтика хӀалев вуго хав. ХӀадурлъанила жинца гъолъие тӀаде ячӀине бакӀ. وكانت داري مطلة على البحر. Жиндир гъоб ккураб бакӀ букӀанила доб ралъадал тӀаде баккараб бакӀ. وكان الصيف ففرشت لي على سطح الدار. Рииги букӀун, жинца бусен битӀанила киназего, гъоб балконалда къватӀиб битӀанила. Жиндиегоги гъолъиеги бусен битӀун буго ас. وجاءت الفرنجية فأكلنا وشربنا وجن الليل فنمنا تحت السماء والقمر يضيء علينا والنجوم تنظر في البحر. Цинги кваназеги квананила, цинги гьуинлъалабиги, гьекъолеб жоги, кинаб жо гьекъон, лъикӀаб жоха, квешаб жоялде ургъизе белароха. ЛъикӀаб жоги гьабун, цин квен-тӀехалдаги русун, ахиралда реги заман щведал, реганила доб къватӀиб балконалда бусада, гьаб бакӀалда гъолда аскӀов вегидал, жиндир тӀалаб лъугьанила зодосан баккун бугеб моцӀги, кутакалда гвангъун бугеб, цинги ралъадалъ данде отражать гьарулел ругел цӀвабиги, ралъадалъул берцинлъиги, цинги жинца абунила: فقلت في نفسي, диего абунила жинца: أما تستحيي من الله وأنت غريب وتحت السماء وعلى بحر. Мун нечоларищ Аллагьасдасан, мунги сапаралда рикӀкӀад вукӀун, гьадин рагьараб зобалда гъоркьги вукӀун, гьаб гӀатӀида берцинаб ралъадалда тӀадги вукӀун, وتعصي الله مع نصرانية, гьадай насранияйгун цадахъ Аллагьасе гӀасилъизе нечоларищ мун? فتستوجب عذاب النار وعذاب الدنيا. Цинги гьеб пишаялдалъун жужахӀалъул цӀаги, дуниялалда гӀазабги тӀад гьабулеб пишаги гьабун, Аллагьасдасан нечоларищ мун? اللهم إني أشهدك أني قد عففت عن هذه النصرانية في هذه الليلة. Аллагь, дица мун нугӀлъун кколев вуго, дица квер хъвачӀого, жийго толей йиго гьай гӀадан, гьай насранияй, гьале гьаб сордоялъ, حياء منك وخوفا من عقابك, дудасаги нечон, дур гӀазабалдасаги хӀинкъун. ثم نمت إلى الصبح, гьеб жоги абун, рогьизегӀан рахӀатал кьижанила жо, йикӀаралъув гъойги танила. فقامت في السحر وهي غضبى ومضت. Цинги радал тӀадеги яхъун, жинда ццинги бахъун, кьабезе нуцӀаги гьабун къватӀианила гъой. ومضيت إلى حانوتي فجلست فيه. Дунги дирго тукаде ана, дова гӀодов чӀун вукӀана. وإذا هي قد عبرت علي هي والعجوز وهي مغضبة وكأنها القمر. Цинги цинтӀаго тӀаде рачӀанила цӀидасан гъой херайги цадахъ ячун, гъой ячӀанила цӀураб моцӀ гӀадин гвангъизе гвангъун, кутакалда берцинго цӀидасан жиндихъе ячӀанила гъой. فهلكت وقلت في نفسي. Гьанжеги багъарун бачӀанила жанибхун, квешаб гьалаглъун бачӀанила жаниса, гьава багъарун бачӀанила. Гьанже абунила жинца жиндаго: من هو أنت حتى تترك هذه الجارية؟ أنت الجنيد البغدادي أو السري السقطي؟ ГьадигӀан берцинай гӀадан квер хъвачӀого жийго тезе кканани, мун Жунайдул Багъдадийищ вугев, яги Сарию Сакъатийищ вугевилан абун жиндаго кӀал гьикъанила жинца. РакӀ бухӀун гьазул къаси щиб жо гьабичӀо теялъ. ثم لحقت العجوز وقلت: ارجعي. Цинги нахъе унел рукӀун, хадуги векерун жинца гъойго хералда абунила: цӀидасан гъобго жо гьабизе бокьун бугин жиндие, рачӀинарищ добго бакӀалде? فقالت, гъолъ абулеб буго: وحق المسيح, насраниял ругелъул, христианал рукӀун руго, وحق المسيح ما نرجع إليك إلا ب100 دينار. МасихӀил цӀаралдалъун, ГӀиса аварагасул цӀаралдалъун гьедулей йиго гъой, 100 динар кьунани гуро тӀадруссине гьечӀила. فقلت: نعم, дица абунила, пожалуйста, кьелила. ومضيت إلى حانوتي وزنتها وجاءت إلي ثاني دفعة فلحقتني تلك الفكرة الأولى وعففت عنها وتركتها لله تعالى. ЦӀидасан гъобго жоги гьабунила, 100 динарги гъолъие кьунила, добго хӀадурлъиги гьабун тӀадруссун ахӀанила, добго къагӀидаялъ регизе риганила, гьанжеги гъобго пикруги ракӀалде бачӀун, кверхьун гъойги тун, тавбуги гьабун кьижанила. ثم مضت ومضيت إلى موضعي, цинги гъобго къагӀидалъ гъойги анила нахъе, живги вилълъанила тукаде, ثم عبرت علي وكلمتني وكانت مستغربة. Цинги ячӀанила гъой жийго, гъой херайги гьечӀо, цадахъ ячинчӀого жийго ячӀанила, жиндихъе балагьун кутакалда цо недовольный видги гьабун абунила гъолъ жинда: وحق المسيح ما بقيت تفرح بي عندك إلا ب500 دينار أو تموت كمدا. Мунила цоги нухалъ дунги аскӀой йикӀун дидасан кеп босизе дуе рес букӀине гьечӀо, 500 меседил монета, динар дуца дие кьунани гурони, дун тӀокӀаб доб бакӀалде ячӀине гьечӀо духъе. Яги мун ракӀги бухӀун хва абе, хвайила мун. فارتعت لذلك وعزمت أني أغرم ثمن الكتان جميعه وأفدي نفسي. Гьанжеги гъобго къагӀидалъ къачӀазе къачӀан бакъул гордо гӀадин яккун гъой ячӀиндал, нахъоги гъобго гьаваги багъарун, гъобго шавкъги рокьиги цӀикӀкӀун, гъолъ 500-йила абунаниги, жинда ракӀалде кканила, рачӀайил жинца жиндир гьаб лъелъ биччун щварабщинаб жоги алъие кьелил, гьечӀунани дунго залогалъеги лъун, нахъоги ахӀилил жинца айдого бакӀалде. فبينما أنا كذلك والمنادي ينادي, гьел пикрабазда жив вукӀаго, ахӀулев чияс ахӀун бачӀанила добасан: يا معاشر المسلمين إن الهدنة التي بيننا وبينكم قد انقضت. Нилъеда, ле, бусурбабил, ахӀун бачӀанила ахӀулев чияс, нижедаги нужедаги гьоркьоб букӀараб перемирие, рекъелалъул заман лъугӀун бугин, цинги нужеца дагь-дагьккун къватӀибе нух босизе кколил гьаб шагьаралдасан, وقد أمهلنا من هنا من المسلمين إلى جمعة, гьанир нижер шагьаралда ругел бусурбаби жидерго къайи-матахӀ бакӀаризегӀанги хӀадурлъизегӀанги бачӀунеб рузман къо щвезегӀан, нужее цинги тӀасалъугьунги толел ругел, заман цӀалеб бугел, ليقضوا أمورهم وينصرفوا إلى بلادهم, жидерго ишалги тӀубан, жидерго шагьаразде тӀадруссине рукӀине, فانقطعت عني وأخذت أنا في تحصيل ثمن الكتان الذي لي والمصالحة على ما بقي منه. Цинги гъой ясги нахъе анила, гъойги жиндаса йиланила, живги лъугьанила къайи-матахӀги бакӀаризе, жиндиего кьезе бугеб гӀарацалда хадуги лъугьине, нахъе ине вукӀине, айила ахӀулеб бугелъул киналго бусурбабазда. Цинги гьеб жоялде вуссун живги хутӀана. وأخذت معي بضاعة حسنة وخرجت من عكا وأنا في قلبي من الفرنجية ما فيه. Цинги гӀураб къайи-матахӀги цадахъ босун, гӀураб меседгун вахъана дун къватӀиве гьеб шагьаралдасан, فوصلت إلى دمشق وبعت البضاعة التي لي بأوفى ثمن لانقطاع وصولها بسبب فراغ الهدنة. Цинги Дамаскалде щвана дун, лъикӀаб багьаялде къайиги бичана, щайгурелъул дол насраниязде хун букӀараб связь къотӀиялъ гьаниб багьа бахун батана къайиялъул Дамаскалда. Цинги доб базаралде нух къотӀиялъ лъикӀаб багьаялде гъобги бичана, ومن الله سبحانه وتعالى علي بكسب جيد, Аллагьасул цӀобалалъун батӀияб заработкаялде вуссине дие ресалги кьуна Аллагьас. وأخذت أتجر في الجواري عسى أن يذهب ما بقلبي من الفرنجية ولازمت التجارة فيهن. Цинги дун лъугьана дол гъаравашал, лагъзал гъаравашалха руччабиха, пленницаби ричулев чилъун, ричун росун цере гъаравашал ругедалха. Гъол ричиялъул даран-базар гьабизе лъугьана, гьадай, Ливаналдасан гӀадан, долдасан ракӀ буссинародай, гьай ясалги ричун росун гьазда гъорлъ ругеб мехалъ, долдаса ракӀ буссинародай абураб хьулалдалъун гъаравашал ричун росулевлъун лъугьана жив. فمضى علي ثلاث سنين. Гьеле гьеб хӀалалда лъабго сон ана дир, гъаравашал ричулаго, росулаго, даран-базар лъикӀаб даранги ккана, гьеб хӀалалда вукӀана дун. وجرى للسلطان الملك الناصر ما جرى. وقعة حطين. Цинги дов СалахӀуддинги вахъун досул ккараб жо ккана, битӀун гьеле гьеб заманаялъ ккана, бахъана гъос гъоб гӀемерал шагьаралги, дов берегал побережье, киналго шагьаралги рахъун, киналниги ханзабиги жиндирго милкалда гъоркье рачун, гьеб ккарабщинаб жо, как раз гьеб заманалъ кканила абулеб гьас. فطلب مني جارية للملك الناصر وكان عندي جارية حسنة. Цинги рагъги лъугӀун, кинаб жо гӀодоги буссун, киналго мискинзабазда гьоркьо нафакъаде ханас дов СалахӀуддиница садакъаги гьабун, ахиралда жиндихъе чи витӀун вачӀанила, жив гъаравашал ричулев чи вугелъулила, дов ханасе СалахӀуддиние лъикӀай гъараваш йичун восизе чи витӀун вачӀанила жиндихъе. Цинги, وكان عندي جارية حسنة فاشتريت له ب100 دينار، فأوصلوا لي 90 دينار وبقيت 10 دنانير فلم يجدوها في الخزنة ذلك اليوم. Жиндихъе чиги витӀун, жиндихъ йикӀанила 100 динаралде йичулей кутакай лъикӀай, берцинай гъараваш, 90 динарги кьун йосун ана дихъа гъой, 10 динар кодобги батичӀого нахъе кьезегӀанила гъобги тун. Цинги дозул доб ящикалда жаниб 10 динарги гӀечӀого, ханасухъе ана гъойги ячун, 10 хадуб кьелилги абун. فشاوروه على ذلك. Цинги дореги ун, СалахӀуддинилгун мушавара гьабун буго гьаз, гьадин 10 динар гӀечӀила хайил абун. فقال: امضوا به إلى الخزانة التي فيها السبي من نساء الفرنج. Гьанже СалахӀуддиница амру гьабун буго гъозде, гьеб 10 динар эсие кьезе хутӀун батанани, нужеца эв ваче дол Ливаналдасан рачӀараллъун ругел пленницабазда аскӀове, жиндирго 10 динаралде ккарай яс тӀаса йищейил абун абейила гъосда. Гъосие кьезе буго жо. فخيروه في واحدة منهن يأخذها بال10 دنانير التي له. فأتيت الخزانة. Цинги дун щвана дове, فنظرت إليها فعرفت الجارية الفرنجية غريمتي. Довеги щун, жиндирго гъаравашал тӀаса рищулаго, цинтӀаго берчӀванила жинда гъой, дове йикӀарай гъой цо гъаравашалда. Гьазда гьоркьоб йигила гъой. Гьанже вахӀила кканила жинда ракӀалде. Гьале гьай кьейил абунила жинца. Гьай кьейила жиндие 10 динаралъ. أعطوني هاتيك، فأخذتها ومضيت إلى خيمتي. Цинги гъойги ячун, хазабунила жинца жиндирго палаткаялде. وقلت لها: أتعرفينني؟ Цинги гъое щвараб мехалъ жинца гъолда гьикъанила, дуда дун лъанищил абун. قالت: لا, гъолъ абунила лъачӀил абун. فقلت: أنا صاحبك التاجر في المكان الذي جرى له معك ما جرى. Дун вугил дов дур шагьаралда дур даран-базар гьабулев вукӀарав чи, нилъеда гьоркьоб гьабги-гьабги ккун бугечӀищилан ракӀалде щвезавунила жинца гъолда. وأخذت مني الذهب وقلت ما بقيت تبصرني إلا ب500 دينار وقد أخذتك ملكا ب10 دنانير. Цинги ахиралда ячӀун чӀухӀизеги чӀухӀун дуца дида абунил, 500 динар кьунани гурунани тӀокӀаб дун дуда аскӀов гӀодов чӀезе гьечӀил, кинниги Аллагьасул хӀукмуялдалъун жакъа балагье, жинца 10 динаралъухъ йичун йосанил мун. فقالت, цинги гъолъ абулеб буго: مد يدك, квер бегьейила цебе. Бегьулеб буго ас квер. Ас квер цебе бегьарабго, гьалъ أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله абун кӀиябго шагьадат бегьизабунила. فأسلمت وحسن إسلامها. Гьелъ гьеб бакӀалда исламги босана, гьелъул исламги берцинлъана. Жиндирго исламги гьелъ кутакалда ккуна. Къабул гьабуна гъолъ гьеб бакӀалда ислам. Цинги гьагъаб рагӀи гӀунила гъолъие. 500 динар кьун гурони дида аскӀов гӀодов чӀезе ячӀун йикӀинчӀей гӀадан, жакъа 10 динаралъухъ дие хӀалалаб нухалдалъун щванил мунил абураб мехалъ, цинги рагьун ракӀги бачӀун, ислам къабул гьабунила гьелъ гьеб бакӀалда цебе, жинда цебе квер бегӀбеде битӀилаги абун. Цинги гьас абулеб бугоха: والله لا وصلت إليها إلا بأمر القاضي. Къадиясул амру букӀун гуронани дун гьелъухъеги инчӀо. ШаргӀалда рекъараб нухдасан гуронани дица эй йичунги йосичӀо. Цинги гьеб хӀалалъ шаргӀияб нухалдасан дие додин гуро щвезе рес бугичӀей гӀадан Аллагьас жиндие кьураб куцилаха. فرحت إلى ابن شداد وحكيت له ما جرى. Ибну Шаддад абурав кӀудияв гӀалимасухъе анила жив, гъов заманаялъул гӀалим вуго гъов, гъосда бицанила жинца ккараб-тарабщинаб жо, кутакалда жиндаги гӀажаиблъанила гъов, فعجب وعقد لي عليها, нижеда гьоркьоб магьариги лъунила гъос. وباتت تلك الليلة فحملت. Доб сордо нижеца цадахъги тӀамуна, дойги къинечӀана. ثم دخل العسكر فأتينا إلى دمشق. Цинги тӀаде боги бачӀун, жалги ана Дамаскалде. فما كان إلا شهور قلائل وأتى رسول الملك يطلب الأسارى والسبايا باتفاق وقع بين الملوك. Цинги цо чамго моцӀ гъолдаса хадубги бан, цинтӀаго рачӀанила ханасул рахъалдасан чапар, дол асирлъуде росун рукӀарал кьун щваралги, ричун росаралги, киналго доб Ливаналдасан пленалги, пленницабиги нахъросун кьейила амру бачӀун бугил тӀасан. Дозул, дол насраниязулго перемириеги ккун, цинги доба гьоркьо условия лъун бугил, гьанир рачун рукӀарщинал пленникалги, пленницабиги тӀадрусун кьейила абун. فرد من كان أسيرا من الرجال والنساء ولم يبق إلا امرأة الفارس التي عندي. Киназго нахърусинарун анила пленникалги пленницабиги, цохӀо гьай хутӀанила жинда аскӀой йигей гӀадан. فسألوا عنها وألحوا في السؤال والكشف فوشي بها أنها عندي. Цинги кутакалда упорно дой гӀадан цӀехезе лъугьанила гъоз, кинги гъоркьан тӀасан раккунги, тӀад чӀун, настойчиво суалги кьун, гъозда бичӀчӀанила гъой гӀадан жиндихъ йикӀин. فطلبت مني, жиндасан нахъе кьейилан чӀванила гъол. وحضرت وأنا في شدة وقد تغير لوني. Дун гъолда аскӀове анила, ццин бахъиналъул кутакалъ гьурмал кьерги букӀанила жиндир хисун, цинги гъолъ абунила жинда: «Щиб жойила дуе ккараб? ما الذي أصابك? Дуе тӀаде бачӀараб балагьго щибила, щайила кьер тӀун бугеб?» Жинца бицанила бугеб иш, дуаса чиги вачӀун, нуж тӀадруссун кьейил абун амру бачӀун бугел тӀасан, ханасасан. فقالت: لا بأس عليك. Цинги гъолъ абунила жинда: «Ургъел батуге, дир бетӀергьанчи, яче дунги дозухъе, дида лъалила дозда бицине жо». قال: فأخذتها فأحضرتها قدام السلطان الملك الناصر والرسول جالس عن يمينه. Ячун гъойгун цадахъ чапаргун щвана дов маликас ханасухъе, цинги гьав чапаргун цадахъ гӀодоги чӀун, жинца абунила: «هذه المرأة التي عندي», гьале гъой дида аскӀой йикӀарай гӀадан, нужее къваригӀун йикӀарай гӀадан, пожалуйста, гьайигил гьагъой. Ханас абунила, فقال لها الملك والرسول, кӀиязго, чапарасги ханасги цадахъ суал кьунила гъолъие: «تروحين إلى بلادك أم إلى زوجك؟» Мун дурго шагьаралде тӀадищ йосиней, яги дур росасухъищ йикӀиней? «فقد فك أسرك أنت وغيرك», дурги, дур гурезулги гъоб пленениеги лъугӀун бугел, тӀадрусун уже нух биччан бугел. فقالت للسلطان, цинги ханасе жаваб гьабулеб буго алъ: أنا قد أسلمت وحبلت وها بطني كما ترون. Дунги бусурманлъана, исламалдеги тӀадюссана дун, гьале гьав чияс чӀужулъунги ячана, лъимер гьабизеги йиго, гьале гьаб чехьги дудаго бихьула, хан, гьале гьаб хӀал буго хадир, доб лиманалъулги жинде хӀажат гьечӀо, дир долдеги хӀажат гьечӀо. فقال لها الرسول يخيرها. Цинги дов чапарас гьикъулеб буго алда повторноха. Киналго дол пленналги, пленницаби гӀенеккун, гӀинтӀамун гӀенеккейила доздаги абун гьикъулеб буго гьалда. أيما أحب إليك هذا المسلم أم زوجك الفارس فلان؟ Дуе кинав вокьинев? Гьале гьав дур гьанже вугев бусурманав росищ, яги дур дов, дова вукӀарав, чодула вукӀун гъолъ рос довищ вокьиневилан абун. Алъ абуна, гьале гьав вокьине жиндие абун, дов ханасе гьабураб жаваб гьасиеги гьабун гьалъ. ثم قال للرسول, цинги чапарас дида абуна: خذ امرأتك وامض, яче дурго чӀужуги нух битӀаги дуе. فوليت بها وقد أرسل إلي عاجلا وقال: إن أمها أرسلت لها معي وديعة. Нахъе унаго цинтӀаго хадугъун цо гӀедегӀун чи вачӀанила жинда хадув, гьей дур чӀужуялъул эбелалъ цо пуланаб аманат гьабун чумадан кьун букӀани жиндихъе, гьанибе щвезабейил, гьелъухъе кьейил абун, элъги абун букӀани жинда: إن ابنتي أسيرة وهي عريانة شعثة. Дир яс йигел дуя асирлъуда, гӀицӀго бихъ-бихъараб ретӀелги тӀад ретӀун, дие бокьун бугел дуца гьаб чумадан гьадай дир ясалъухъе щвезабизе. Гьебги гьелъухъе кьезе. فتسلمت الجمدان ومضينا إلى الدار. Цинги кьуна дица доб чумаданалъухъеги, ана рокъоре, ففتحته فوجدت قماشها بعينه وقد صرته لها أمها ووجدت الصرتين الذهب ال50 دينارا وال100 دينار كما هما. Рокъой щварабго гъолъ рагьанила чумадан, чумадан рагьидал доба жаниб бугоанила, жинца гъолъие доб тӀоцебесеб сордоялъ кьураб 50 динарги, хадусеб сордоялъ кьураб 100 динарги, жинцаго гъоб жо жаниб бухьун букӀараб чӀартида сумкала жаниги лъун гьаб чумаданал жаниб бугила гьаб кӀиябго месед. بربطتي لم يتغير. ХисичӀого, даже тӀаса кваргицин биччичӀого, жинца лъун букӀар, кьун букӀар къагӀидалъ гьаб кӀиябго мешок бугила меседалъ доба жаниб. وهؤلاء الأولاد منها, гьале гьал дуда рихьулел ругел лъималги гьелдасан руго, وهي تعيش, гьей жийгоги чӀаго йиго, وهي التي عملت هذا الطعام, гьаб нужеца кванараблъун бугеб квенги долъ гьабураб квен бугил абун абунила гьев чияс жидеда. Дов ШужагӀуддиница бицунеб буго, гьедин абунила гьес жинда. Цинги ГӀабдул-ФаттахӀица абулеб буго, рахӀимагьуллагь: هكذا يتجلى من هذه الواقعة وأمثالها, гьале гьадин, гьадиналги гьазда релълъаралги къисабаздасан бичӀчӀулила нилъеда, أن من عف عن الحرام تدينا رزقه الله إياه حلالا. Щив чи вугонаниги хӀарамаб жоялдаса диналъе гӀоло жив цӀунун чӀун, Аллагьас гьесие хӀалалаб нухдасан гьеб жо ризкъилъун гьабула. جل ربنا أن يعامله العبد نقدا فيجازيه نسيئة. Нилъер БетӀергьан тӀадегӀанлъун вуго, лагъ жинца хӀалтӀизе тӀамиялдалъун, кинниги досие нахъа жаза гьабиялдалъунги тӀадегӀанлъун вуго нилъер БетӀергьан. Цинги Ибну Къайимица абулеб буго, рахӀимагьуллагь: لله سبحانه على كل أحد عبودية بحسب مرتبته سوى العبودية العامة التي سوى بين عبادة فيها. Цинги гьанже гьаб цо даб батӀаяб темалде байбихьилалде абила гьанже гьагъаб хабаралдасан щиб бичӀчӀараб? Гьадав чи Аллагьас гьадабгощинаб къоги бихьун, лъелъ бекьизеги тӀамун, хадуб гъобаса бахъараб жоялъухъ данде прибыль щоларого букӀун, шагьамалде щвезегӀан вилълъанхъун довеги витӀун, добаги долдасан багьа щолеб гьечӀого букӀун, Ливаналде щвезегӀан довеги ун, насраниязда гьоркьоб бащдаб налъуда добги бичун, цинги жиндирго бащдаб бичула лавкаги ккун, гӀодов чӀун ваги вукӀун, цинги гъосул хӀалбихьизе, гъосул иманалъулги, гъосул сабруялъулги хӀалбихьизе тӀаде берцине гӀаданги тӀамун, гьадай гӀадан гъолъухъ ккараб гӀишкъуялъ йихьанщинахъе, живгоги жиндир бугебщинаб буголъиги гъолъие кьун, долда аскӀов гӀодов чӀезе букӀана гъосие бокьараб жоха. Гьедин пикру ракӀалде кколев чи, цинги жиндирго балконалда бусадаги вегун, зодоб бугеб моцӀалъухъги, цӀвабзазухъги, цебе бугеб ралъадалъухъги гӀенеккун, Аллагьасдеги ургъун, Аллагь, гьаб дур рагьараб зобалда гъоркьги вукӀун, цинги гьаб дур дуца кьураб нигӀматги кванан, гьадин дуца хьихьарав чи дун, нечоларищ дуда цеве рагьараб зобалда гъоркьги гьаб дур берцинаб кӀудияб ралъадалда тӀадги вукӀун, дуе гӀасилъизе? Аллагь, мун нугӀлъун кколев вуго дица, гьай гӀаданалда квер хъвазе гьечӀо, дудасанги нечон, дур гӀазабалдасаги хӀинкъун», – абун кьижана гъов. Гьеб бакӀ буго цо хӀалбихьи гъос достойно проходить гьабунаха. Нахъисеб къоялъ, гъобго къагӀидаялъ гъой лъикӀ къачӀазеги къачӀан гъовегоги ячӀун, асаса кӀиго бутӀал цӀикӀкӀун гӀарацги босун, добго жухӀана, кинниги досул жаниб бугеб сабруялъги иманалъги добго бакӀалда вегидал, квер хъвазе гурони тӀокӀаб батӀияб гьоркьоб преграда гьечӀеб бакӀалде щведал, гьадабго пикри ракӀалде бачӀун, тавбуги гьабун кьижана гьав. Цинги гьадаб кӀиябго бакӀалда достойно дос доб жо пережить гьабураб мехалъ, Аллагьас гьадав чиясе, гъос лъабазеги гьабизехъин бугедалха, 500 динарги кьунги гъов нахъоги гъолда аскӀов инехъин вукӀана. Цинги Аллагьас гьагъаб бакӀалда гъос сабур гьабиялъе гӀоло, чӀобого гӀадин гъосие гьадай гӀадан щвана, цинги дойги бусурман гьаюна, Аллагьас жинцаго иманалде кантӀизеги гьаюн бусурманлъана, гъолдаса хадуб гьас жинцаго гъоб къо бихьун бакӀарун букӀараб буголъи месед, щибниги къоги бихьичӀо чумадал жанигилъун майил абун тӀадбуссун гьадабгощинаб нухалъ тӀадбуссун гьасухъе битӀунги бачӀана. Гьеле гьеб жо буго хӀасил. Живго чиясул даран-базар гьабиялдалъун гъосие прибыль гьасул бералдаги бихьун ва бакӀалдаса щвечӀелдаса нахъе чиясул сабур тӀагӀунеб буго оба. Гьабулевги буго, свакалевги буго, къо бихьулевги буго, щибаб къойил ратулел преградабиги, гьечӀеб ресги, лъугӀулеб бугеб кодоб бугеб боцӀи-малги, гьечӀеб сахлъиги, гьаб кинаб нужеги бералда цебе чӀун, цинги лъикӀги квешги магӀишаталъе къватӀив вахъун вугелъул гъов. ГӀарацги буголъиги гьечӀого, тӀадвуссине бокьичӀого, гьанже хадуб тавбу гьабила абун, шубгьаялда квер бегьун, хадуб цинги бецӀила абун, хӀарамалде квер бегьун, жиндаго бажарараб жоги гьабун, мекъабги, тӀекъабги, хӀарамабги, жуба гъубараб чурпа гӀадинаб, цинги бихьараб мехалъ гьадин туп гӀарац бугонаниги, бихьизе кодоб бугонаниги, батизе гьечӀеблъун бугеб жоги чвантинелъун майил абун чӀужуялда цебе гъоб лъезе тӀадвуссун вачӀиналдасаги, цинги гьададинаб бакӀалда, жиндир Аллагьас хӀалбихьулеб бакӀалда сабурги гьабун, достойно гъоб бакӀалдаса къватӀив вахъизе, выходить гьавизе чиясда бажаранани, гьадай яс досие щвара гӀадин, гьадай ясалдасан берцинал лъимал досие щвара гӀадин, жинцаго долда тӀад хвезе гьабураб боцӀи-мал меседги, чумадал жанилъун майил абун кодобе кьураб гӀадин, чиясе хадув рокъо жани, жиндир тӀаде нуцӀаги рахан кьижун вугонаниги, Аллагьасул рахъалсан хъвараб жо бачӀичӀого чӀоларо. Какая заман щун буги? 5 минут. Цинги гьеб буго нилъее кӀудияб дарс буго. Нилъеца гӀумруялда жаниб, нилъерго нухда цебе кидаго заметкаялдаги босун, цебе ккун букӀизе кколеб буго гъоб. ГьечӀого гъолъул пайда бахъулеб гьечӀо. Цинги Ибну Къайимица абулебха: «لله سبحانه على كل أحد عبودية بحسب مرتبته». Жив вацӀцӀадав ТӀадегӀанав Аллагьасе щивав чиясда тӀадаб гьабизе кколеб, жинда хасаб, живго ресда хасаб гьечӀеб гӀибадат буго, سوى العبودية العامة التي سوى بين عباده فيها, Аллагьас общий къагӀидаялъ гӀам гьабун киназдаго тӀад лъураб, мисалалъе, 25 как букӀананиги, Рамазан моцӀалъ кӀал кквей букӀаниги, закат букӀаниги, гьеб жо малъичӀого, щивав чиясда жиндир жизненный, цинги уровеналда рекъон, гӀумруялъул буголъи, бечелъи, факъру-мискинлъи хӀалалда рекъон, Аллагьасе гьабизе кколеб гӀибадат бугила. فعلى العالم, гӀалимчиясда тӀадаб гӀибадат щиб бугеб? ГӀалимчиясда гурого, батӀияв чиясда гьечӀеб. من عبودية نشر السنة والعلم الذي بعث الله به رسوله صلى الله عليه وسلم ما ليس على الجاهل. Гьев гӀалимчиясда тӀадаблъун бугеб гӀибадат буго, Аллагьас жиндалъун авараг нилъехъе витӀараб гӀелмуги, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннат тӀибитӀизе гьабиги, гьеб кӀиябго гӀибадат буго гӀалимчиясда тӀадаб жо. Жагьилчиясда тӀадаб гьечӀеб. وعليه عبودية الصبر على ذلك. Гьеле гьеб аварагасул суннат тӀибитӀизе гьаби, Аллагьасул гӀелму халкъалда малъиялда сверухъ гьесда бихьулебщинаб захӀмалъиялда сабру гьабиги буго гьесда хасаб гӀибадат. ما ليس على غيره, гьев гуресдасан, гьев гуресда тӀад гьечӀеб. Гьанже хӀакимчиясда тӀад щибха бугеб? وعلى الحاكم من عبودية إقامة الحق وتنفيذه وإلزامه من هو عليه به والصبر على ذلك والجهاد عليه ما ليس على المفتي. Гьанже гьесул, хӀакимчиясул, Аллагьасе гьабизе кколеб гьесда хасаб лагълъи буго, хӀакъаб, ритӀухъаб, цинги справедливый жоялда тӀадчӀей. Цинги гьеб справедливость цебе ине гьабун, хӀалтӀизе гьаби. Цебе цуй, продвигать гьаби гъоб. Гьединго гъодинаб гъоб справедливый жо, хӀакъаб жо жинца гьабеин абун, тӀадкъарав чиясда тӀад контроль гьабиги. Гьев гуресда тӀадаб гьечӀеб. ХӀакъаб жо чӀезе гьабиги, хӀакъаб жо жинцаго цебе цуйзеги, хӀакъаб жо гьабейин абун тарав чиясда тӀад контрольги. ТӀокӀаб батӀияб жо хӀакимчиясда гьечӀо. Гьеб жо буго гьев хӀакимчиясда гурони цоги чиясда тӀад гьечӀеб жо. Гьеб жоялда сверухъ кутакалда цӀакъ бахъун хьвадиги. وعلى الغني, бечедав чиясда абунани, من عبودية أداء الحقوق التي في ماله ما ليس على الفقير. Гьесул, гьесда хасаб гӀибадат буго, гьесул бугеб бечелъиялда хурхарабщинаб хӀакъ тӀубай. Гьев гурев мискинав, факъирав чиясда тӀадаб гьечӀеб. وعلى القادر على الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر بيده ولسانه ما ليس على العاجز فيهما. Амру-нагьюялда хӀал кӀолев, бажари бугев чиясда, гьесдаги тӀадаб буго, жиндир квералдалъунги, мацӀалдалъунги, лугбуздалъунги амру-нагью гьабизе тӀадаб буго, гӀажизасул гӀаксалда. Бажаруларесда тӀадаб гьечӀеб, бажарулесда буго. Цо вукӀуна жиндир гӀагарлъи кӀудияв, жинца амру-нагью гьабунани, жинда чи хъатӀизе хӀинкъулев, асие зарал гьечӀолдасан. Гьев вуго бажарулев чи. Цо вукӀуна жиндир кӀалди-мацӀ бугев, жинца кӀалалдалъун, мацӀалдалъун бокьараб жо бичӀчӀизабизе, дуца гьаб жо мекъи гьабулеб бугин абун бичӀчӀизабизе бажари бугев, гьесдаги тӀадаб букӀуна гъоб, жиндир мацӀалда рекъараб амру-нагью. Гьединго квералдалъунги, бегьун квералдалъун, кьабизе ккани кьабун, тункизе ккани тункун, цоги рагъ гьабизе ккани рагъ гьабун, квералдалъун гьабизе ккараб бакӀалда гьабизе бажарулев, гьесдаги тӀадаб буго амру-нагью гьабизе бажарулев вугонани, цогиясда тӀадаб гьечӀеб. Цинги гьаб бакӀалдасан Ибнул Къайимил рагӀиялдасан нилъеда бичӀчӀулеб буго, щивав чиясул общий къагӀидалъ Аллагьас киназдаго тӀад лъураб гӀибадат фарз малъичӀого, щивав чиясул жиндирго уровеналда рекъараб Аллагьасе гьабулеб гӀибадат букӀине кколеб буго. ГьечӀунани чиясе как бачӀеб мехалъ щиб мунагь бугеб? Гьаб жо буго фарз. Бокьарав чиясе. Гьаб жо тараб мехалъ, кӀудияб Аллагьасул гӀазаб буго гъосие, Аллагьасул ццин бахъинги буго. Гьанже гӀалимчи вугонани, аварагасул суннатги гъос тӀибитӀизе гьабулеб гьечӀонани, гӀелмуги гъос малъулеб гьечӀонани, жиндиегоги гӀун рокъовги чӀун вугонани, гьадав обычный чиясе как тараб гӀадинаб мунагь асиеги буго. Гьасул жиндирго уровеналда рекъараб фарз гьаб буго гьасул. ХӀакимчиясе буго хӀакъаб жо, справедливый жо халкъалда жаниб тӀибитӀизе гьаби, бахъун чӀезе гьабун, гьеб цӀунизеги, гьеб хӀалтӀизе гьаби тӀадкъарал чагӀазда контроль гьабиги. Гьеб жо гьабичӀунани, гьагъазеги буго гъобго мунагь. Цинги бечедав чиясе жиндирго боцӀи-малда хурхараб закат-сахӀги, тӀадехунаб суннатаб садакъаги, мискин-факъирасул, бесдаласул ургъел гьабиги. Амру-нагью квералдалъун, мацӀалдалъун, лугбуздалъун жинда амру-нагью кин кӀолебали, кӀолеб хӀалалда амру-нагью гьабичӀев чи, гьев чиясдасанги букӀине буго къиямасеб къоялъ спрос, дуца бажарулебги букӀун, гьабги-гьабги щай гьабичӀеб, цинги гьабичӀолъиялдалъун кӀудияб Аллагьасул гӀазабалдеги кколев вуго. الحمد لله رب العالمين.